Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore teman-teman. Sore ini kita akan mikat perenjak lagi. Suasana habis hujan deras. Nah, ini hiburan anak-anak ini ngajakin cari burung. Mikat burung apa? Ikan burung perenjak. Perenjak. Oh ya, oke. Semoga kita dapat. Semoga kita dapat. Semoga kita dapat, guys. Semoga kita dapat. Oke, mantap. Mantap. Nggak mau mendekat teman-teman yang di sini. Kita pindah lokasi. Diskon hingga 99%. Bonus dadakan hingga 25 miliar rupiah. 27 hingga 31 Maret. Melihat banyak diskon. Ini teman-teman, pakai pikat online, iklan langsung ketangkap. Burungnya kena iklan. Nih, perenjak kepala merah teman-teman ya, sangat cantik sekali. Nanti akan kita rilis lagi ini. Kita akan rilis teman-teman ya. Mantap.